What is teaching with intangible cultural heritage in schools? My friends and I love peacock dancing in summer. My grandma taught me how to catch fish with a special net. Dancing and fishing skills are parts of our cultural heritage. ของหนูก็คืออยากเป็นครูที่สอนภาษาอังกฤษเก่งๆแล้วก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะที่ฝันไว้ Crafting skills or traditional games. It is called living heritage because people still practice it. Living heritage is transmitted from the elders to the next generation. It can evolve over time according to social and community context. It is mostly shared and practiced in families and communities. ความฝันของหนูนะคะคือหนูอยากมีธุรกิจเป็นของตนเองค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าหนูอยากมีธุรกิจของตัวเองแล้วก็มีเงินเยอะๆแล้วก็มาช่วยเด็กที่ได้โอกาส PSD ကစင်းရဲမွဲတေခြင်းရာသီဥတုဖောက်ပြန်ခြင်းစတဲ့ကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာစိန်ခေါ်မှုများကိုဖြေရှင်းနိုင်စေဖို့အတွက်ပညာရေးစွမ်းရည်များကိုမြင့်တင်ခြင်းမှပေါ်ပေါက်လာပါတယ်။ นี่คือความฝันของพวกเด็กๆชาวไทยใหญ่ที่เป็นผู้ลี้ภัยสงครามในการสู้รบในรัฐฉานประเทศพม่าพวกเขาเข้ามาอาศัยที่ค่ายอพยพภูจออำเภอเวียงแหจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ปี 2545 สมัยมีการสู้รบกันระหว่างทหารพม่ากับทหารไทยใหญ่ของรัฐ I've done extensive work in the refugee camps, documented their statelessness, all the difficulties that they had. When the story switched to Bangladesh, it was only natural that I was going to cover it there, especially given the situation. It was just horrific what happened to them, and the numbers of Rohingya that came into Bangladesh, the speed at which they came, I think it was the world's largest migration of people in such a short time. So, climate change is the defining crisis of our time. The global climate is expected to change drastically over this century and beyond, threatening lives and livelihoods. This is happening even more quickly than we feared, with millions around the world already suffering from its catastrophic effects. ติลงเนื่องจากกระบวนการสันติภาพเริ่มต้นมาตั้งแต่ 2554 มีเนื้อสัตว์อื่นไหมมีกับข้าวอื่นอีกไหมว่าแล้วคะมีเนื้อสัตว์แห้งหรือว่าผักแห้งอย่างเช่น We are experiencing the early stages of a climate crisis. Government initiatives and major infrastructure projects are critical. But for vulnerable communities to build climate resilience, it is essential that global climate funds and adaptation efforts reach the local level. Concrete examples help students grasp new ideas faster. My colleagues and I had a great time exploring the local living heritage. We got many ideas and now use aspects of these cultural practices to enhance our lessons. I have studied about ecosystems and our region's loss of biodiversity. I want to learn more and start replanting local species. Students will also discover and respect cultural diversity. Orphan is from another region. They have very different music. I love the sound of their traditional instruments. Introducing living heritage elements in lessons does not only bring the school and the community together to participate in youth education. Set to enter Africa's labor market every year in the next decade. Climate change could also push an estimated 43 million additional people below the poverty line by 2030. En 2016, il y a un travail qui s'est mis en place sur la mangrove, puisque 33% de la mangrove avait été détruit, et sur une aire marine protégée qui ceinture l'île et qui fait 40 hectares.
ศึกษาสำหรับเด็กๆก็มีอย่างเช่นเด็กถ้าอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือแต่ว่ามาอยู่ที่เนี่ยเด็กทุกคนได้เรียนหนังสือกันทุกคนแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บอกว่าฝั่งโน้นเนี่ยรัฐบาลเขาเรียกไปแต่ว่าเขาบอกว่ามีการหยุดยิงการสันติภาพอะไรเกิดขึ้นแล้วแต่ที่จริงแล้วมันยังไม่เกิดขึ้นยังไม่ว่าจะมีการพูดคุย Through a diversified portfolio spanning America, Asia, Africa, and Europe, we anticipate our investments will result in 21 million tons of CO2 equivalent avoided, 120,000 hectares conserved or restored, increased resilience of 110,000 households worldwide, progress on sustainable development goals addressing climate action, life on land, and poverty, plus co-benefits such as gender equality. Artificial intelligence enabled the development of invaluable services and is taking part in more and more aspects of our lives. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube all use AI to shape what we see on our social media feed. Algorithms help enhance our experience by personalizing content. They also help remove hateful and violent content. ဒါအပြင်လက်ရှိနဲ့အနာဂတ်မျိုးဆက်များကအကြမ်းဖက်မှုများကိုညှင်းပယ်တတ်စေရန်စုံလင်ကွဲပြားမှုနဲ့ယဉ်ကျေးမှုများကိုလေးစားပြီးအတူတကွနေထိုင်တတ်စေရန်လည်းမြင့်တင်ပေးပါတယ် If a cultural heritage element is not practiced, it is not living. Since I collaborated with the teachers, many young people discovered my art. Some even want to practice it. Solutions that enhance livelihoods, like climate-smart agriculture technologies, and in solutions that increase community resilience, like property rights and sustainable supply chains. AI improves teaching in rural areas that lack resources by analyzing students' learning and providing them with better learning tools. It's not always covering difficult situations, though. Sometimes I'm covering happy stories. That's what makes, my job so fantastic.